maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ang online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamumpumakablo, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isa lang pangalan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isa lang pangalan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, mato kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang
medyo tilinig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asimlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 19 kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita ng Webes. Kabanya to sa lado technical si Chavo na obra. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Magayon na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, mainit. Tamang-tama duman sa mga kababayan niya to na naglaba. Duman sa mga igwapang babaladon ngunya na pagka-aldaw arugan paroy, kopra asin iba pa. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, diyan sa Merkado Publiko. And syempre, digdi po sa bilog na Rinconada area sinman, probinsya kan Camarines Sur. Yan sa tercer distrito ka na Albay. Kumusta palan kay Sir Jerry Navarez na LTO Chip ka na Ligao City. Ngunyan pong panahon, usong-uso ang mga reblocking. Paghali mo dyan sa Banawan ka na Bato, sa Banawan ka na Pulangi. Halos kadakol kan mga reblocking kana tinampong niya na mga panahon. Di sa may San Miguel sa Banawan kana Bato, medyo horohalawig man ana reblocking. Tapos pag abot mo duman sa may Pulangi, duman nagayo sa pigluluwasan man kan haling Libon. Talagang labo-labo man ana reblocking. Agin sa iba pa pong lugar diyan sa probinsya ka na Albay, saka digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Marin daw magkakatarapos-tapos ana reblocking na ini. Unyan kaya pala na panahon ana duration kana pasemento kana tinampo. Igwasan ng 5 taon. Kaya kung minsan ito bagang mga ibang mga sinemento sa tinampo dahil pangani tapos so ibang porsyon pinag lulukab na naman kumbaga lampas ng 5 taon. Ay ano na yan, kaya ito po ang mga proyekto
halos lampas mga ning 10 taon ana mga pakasemento ka na tinampo dahil pagiraray pigriribayan sa mga enot. Kunyan abang dadali na ribayan, grabe ang ginagastos ka na sa tuyang gobyerno. Pag-arog po kaya na dalagan. Ani ba nga ni natutuyawan na ta dahil pangaya kumbaga marhay pa man ngayon kamugtakan ka na pakasemento kan tinampo pinaglulukab na tulos. Kadakol nga yung mga pwedeng karal-kalon na mga portion ka na tinampo na talagang kaipuan pakarhayon. Minsan nga na pagdidiskitahan sa mga tul-tul pa man na pakasemento. Di sana sa paghaling pulang gining pasiring sa San Vicente Buraburan uita grabe kalubak ka na iba pong portion kan mga tinampo dyan mga siko-siko pati ta dyan po kita nag-agi kasudma. Paghali duman sa barangay Pintor abot na yan sa Maylidong ay ano ng portion dyan ka na tinampo dyan, naggagaratak. Pero grabe man, paka-semento, kunya na maray. Maluyahon templada. Po na dapat niya itong bantayan ang mga proyekto niyan na pinag-iimplementar ka na DPWH. Digdi po sa tuyang lugar talagang minsan na nagtatama duman sa standard na ipinapautob ka na sinambit ng ahensya kan sa tuyang gobyerno ana pagpapakarhay, pagpapasemento ka na mga tinampo. Kaya madali yun magkararaot. Oy, dyan man pala sa merkado publiko ka na siyudad nin Iriga, may pinaabot sa tuyang reklamo, nagkapira pong mga paratyenda na magkakaigwa subot nin evaluation kaya kadakol subot ang bawal ay pambihira. Yung mga trapal subot ngunyan mga pinapaharali. Sa bagay ako dahil man kita nagkukontra kainin na magkaharali man talaga ang mga trapal dyan minsan pwede mo nang masabitan pag malaog ka dyan sa merkado publiko kan Iriga. Kunda ni bang mga paratinda may pakiulay mandaan kumbaga temporary sa naman mo na ibugta kun mainit trapal. Sabi po kan ibang mga nagtitinda dyan sa merkado publiko kan Iriga puro na sa nabang bawal digdi sa merkado ay pambihira. Iyo ta kung ano masaud sana maagi ka duman sa ano yan dyan sa may rice section itong nasulong porsyon may nakabugtak na no parking paano na daw niya ako digdi mag-agi kung matungod kanin bagas. Minsan pati ang mga paratinda nagtutuyaw na no parking baga nga dyan sa boot ko may nakapark nga ni. Yan ang difficile dyan pigpa para burugtakan no parking tapos igwaman sa ng mga nakapark ay pambihira. Ngunyan pinapaharali muna tama evaluation sa buot siguro ang Department of Interior and Local Government. Kaya medyo kadakol ang bawal dyan po sa merkado publiko kan sa tuyang syudad. Sabagay, temporaryo sa naman gayon dyan. Paka-evaluation, balik na naman. Gano'n ba ito pong widening kan panahon?
Itong mga obstruction sa gilid kan tinampo. Kan iguang evaluation sa Department of Interior and Local Government, labo-labo na murulok-pulok, ahali itong mga obstruction. Itong mga nakakaulang dyan sa gilid kan agihan. Pero pagkatapos na kan evaluation, barali ka na naman baga. Kaya kung minsan saragin-sagin sa naman ini, kamo man daw. Halangan man na magluya pag igwanin evaluation, dapat mahiling na magayon. Dawa pakitang tao sana. Minsan arog po kaya ng mga Pinoy mahigpit sagin. Tapos pag abot kan oras, iyo man giraray. Abi sa buhay, iyo dati, o daman pagbabago. Pero baga itong, sabi ka itong manunungod sa waiting, kaya unwitting, nawara, mabalik giraray. Ngunyan, iba na, bako ng waiting, STL na ko, no? Dawa, pang inapod, anong inapod ka yan, ta sugal man giraray po yan. Pangyayari. Laog sa listahan kana Times Higher Education Impact Rankings 2025 ang 5 universidad sa Bicol. Sigon sa Commission on Higher Education Regional Office 5, CHED RO5 ngunya na Hunyo 18. Nangenot man sa listahan ang Central Bicol State University of Agriculture na nasa ranggong 801 sa 1,000. Nagsunod man ang Sorsogon State University na sa 1,001, 1,500 na ranggo. As in pare-parehong nasa 1501 plus na ranggo ang Bicol University as in man University of Nueva Cáceres as in Catanduanes State University. Nagpaabot man in pagbati ang CHED RO5 sa mga nasambit ng universidad. Ana accomplishments highlights saro sa growing impact and excellence of higher education in the Bicol region sigon pa sa nasambit ng ahensya. Yan dras na ang Times Higher Education Impact Rankings iyon na pinagsusukol man ang trayumpo kan man lain-lain na universidad sa enterong kinaban sa paghatod ng Sustainable Development Goals sa United Nations.
Kaya congratulations. So digdi sa Iriga mayo lang bang nakabaling universidad. Banwan man ka na buhi o buhi Municipal Police Station mas pinaigot night patrol as in koordinasyon sa barangay tanon para sa seguridad ka na komunidad. Bilang parte kan mas pinapusog na kampanya laban sa kriminalidad, padagos ang pagsasagibon ng night patrol o borobanging pag-iikot kan mga tauhan kan buhi Municipal Police Station sa manlain-lain na barangay sa naon ng bitan ng Banwaan. Katuwang ang mga barangay tanod kamauutan man na mamantinir ang katuninungan, mapugulan ang mga kriminal na aktibidad, asin masiguro ang mahigpit na pagpaputob kan mga lokal na ordinansa, arog kan korpyo sa mga minor de edad. Ang regular na presensya kan mga kapulisan sa Banggi ang nagsiserving pangontra sa mga mararaot na elemento, pagpapakusog kan koordinasyon sa mga namamanwaan, asin tulos man na pagresponde sa mga insidente o apod na tabang. Apera digdian na koordinadong pagbabantay ka na pulis, asin tanod an importante tanganing mamantinir ang katuninungan sa mga komunidad. Sigon ki Police Major Kinel Tanchado an hepe ka na buhi MPS, borobanggian pagpapatrolya asin bako sa naman para sa pagbabantay kundi para ipamati sa namamanwaan ng pulisya iyan aktibong katabang ninda sa pagmamantinir kan katuninungan. Sa tabang man ka na mga barangay tanod mas mahiwas ang naabot ka na pagbabantay. Saro man sa mga kamauutan ana pag-iikot iyan o obheto ana pagsita asin paggiya sa mga hobenes na nagbabalga sa Corpio Ordinance. Embes na padusahan tulos tinatawanin pagrumdum asin advice an mga hobenes tanganing sinda an mapangatamanan asin day masangkot sa anuman na klase nin krimen o kapahamakan. Ana buhi MPS iyo ana nangangapudan sa publiko na padagos na makipagtabangan sa pulisya asin sa mga barangay tanod sa pagbabantay sa indang mga lugar. Ana maagap na pagre-report kan mga makaduda na aktibidad iyan pwedeng tabang tanganing mamantinir an ligtas ana enterong banwaan kan buhi. Kaya good job, sabi nga ni Kian sa PNP Buhi. Mantang digdi po sa nagluwas na barata, sinabi man na bilang Senator Judge iyon hihilingon na marhay ang gabos na ebidensya. Sigun ki Senador Risa Ontiveros na sa iyang commitment asin obligasyon iyon Senator Judge sa impeachment trial ki Vice President Sara Duterte, nangangapudan sa Vice President na formal na magresponde sa o magatindir sa Senate summons. Sigon ki Hontiveros, pinaga-emphasize niyaan sa iyang obligasyon tanganing masukol ang gabos na mga ebidensya asin maging fair an obheto na mayo subot nin political affiliations o affiliations.
kan magsumpa sinda bilang senator judge naging trabaho sa Senado na adalan an nagbuto sigon sa gabat kan ebidensya na laladawan kan mag-ibong na parte sa impeachment trial kakampi man o kritiko kan Vice Presidente sigon Paki Hontiveros. Pinag-inganyo man niya si Vice President Sara na mag-file sa iyang kasimbagan sa Senate Impeachment Court summons na pinag-issue kan nagtalikod na simana at tanganing maaraman man sa iyang side. Pinagahalat man kan gabosan sa iyang magiging kasimbagan digdi asin sa mga masunod na proseso dapit sa impeachment trial dagdag pa ni Hontiveros. May mga nakaabang na an bloodbath kan abogado ni Sara asin man si Risa. Tapos itong aagihon da si Risa sa drama kaampangan mga abogado para kunwari may aram siya sa lay. Pero ginibo niya ini ki PRRD pambira. Tapos pag piglang pa susubot kan mga abogado ni Sara daw judge siya bigla na siyang magiging biktima sagin na uugma termi sa is sa iya kaya pag kukunir na siya sa biktima siya lagi ay pambihira. Pa kaniba makapal talaga lalawgon ni Risado pambira una mo kung isa'y na malinig Santissima pati mga ebidensya planted arog kan ginibo niya kikibuloy DDS ang madrama kapay ay Sos Maria Joseph. Si Risa subotan sa pinakamadunong na senador sa istorya kan politika sa Pilipinas. Aram niya ang gabos na sinasabi niya, Santissima. Nagtaram day pangani nagpapaliwanag sa PhilHealth issue. Agoy madam, magsalming ka muna. Ayun kan simbag ni senador kaya nagibo ni script. Uya pa, it appears that the senator judges were unwilling to engage directly with the House prosecution panel and open session, perhaps to avoid a public confrontation on the Senate floor that could expose the weakness or inconsistency of their legal reasoning. Instead of summoning the prosecution to explain or defend transmission process, the Senate leadership took the safer, quieter route. It remanded the articles of impeachment back to the House, not through a ruling as an impeachment court, but through plenary action as a legislative body. In doing so, the Senate retained control of the situation, but at the cost of violating the Constitution. By issuing a unilateral remand, a remedy not provided in the Constitution, the Senate effectively sidestepped its duty to try the case. Article 11, Section 3, 6 of the 1987 Constitution is clear. The Senate shall try and decide all cases of impeachment. There is no mention of remand, rejection, or referral back. The act of transmitting the articles of impeachment by the House, which supported by at least one-third of its members, automatically obligates the Senate to convene as an impeachment court.
But the Senate, it seems, prepared a political maneuver over constitutional mandate and by refusing to summon the prosecution to defend the procedure, which could have clarified issues in an open court, the Senate avoided public accountability and insulated itself from political hate. If the House now brings the issue of the remand to the Supreme Court, the Senate gains something else: more time to delay, more time to stall, more time to dodge its constitutional responsibility under the pretext of awaiting judicial clarity. This is not due process. This is a deliberate retreat under the guise of prudence. The result, the Constitution is weakened. Accountability is delayed and the Filipino people are once again asked to wait while power protects itself. Sabi, bahala na po kung anoon kaabtan ka na impeachment trial na ini laban kay Vice President Sara Duterte. Kundi magpara pakialam ang Kongreso sin Senado sa mga arog kaining kaso, ipaubaya na sa korte. Pailan na po nin kaso sa ombudsman, nanganing bahala na ng ombudsman. Kung minsan nabababoy lugod bagaan Kongreso at Senado sa mga investigasyon, hearing. Imbes pong mapakarahay ang dalagan ka na Senado as in Kongreso, pag nagkakaiguanan ng barastusan dyan sa Senado as in Kongreso, daman sa nagsasapo nin mga kasusupgan sa satuyang mga kababayan, imbis na korte na ang dapat kaining mag-asikaso magpataw nin kastigo kung talagang may ebidensya, sindalugod ang namumugtak sa mga alanganin. Sarong tao sa naman baga si Vice President Sara Duterte, ano ta an napiperwisyo entero ang Kongreso as in Senado ay ano na yan. Paano na so kapakanan kan mga Pilipino ngunya na mga panahon na kadakol ang nagtitios, iba mayong mga trabaho. Kung iyan bagaan mga inaasikaso ninda, tapos ining mga yaon sa Department of Agriculture saka sa mga paratanom niya to, pwede pang magkaigwanin na kaugmahan sa tuyang mga kababayan, pero sa araw kay ni haloy ng panahon po bagaan mga nangyayaring ini sa tuyang nasyon. Pirming arog kayan ang nangyayari sa Senado. Hearing, investigasyon, maging dyan sa Kongreso, mayong katapusan. Isay ang nalulugi digdi, siyempre sa mga Pilipino, maraisin data o kisanan mga buhay. Dahil iniisip ang kapakaanan kan kadaklan. Puro ang naisip ninda, basta sinda hayahay ang mga pagkabuhay. Dawa minsan kinikingkoy na ang mga senador, asin ibang congressman. Ang nangyayari po bagarig di sa mga investigasyon na sa hearing, pag-abot dyan sa Kongreso sin Senado, kiring ko yan, mako naman na turul-tulan. Lingon mo sana kung mag-asta si Senador Robin Padilla. Saking ko'y bagan style.
Una mo, yaon siya sa pelikula, pag yaon dyan sa Senado. Kundi pag-abot sa mga bagay na ini, may kasalan man kita pong mga Pilipino. Ano ta, iyo po yan ang pinipili niya to na mga maging senador. Ana iba na mga arog kaya ng pag-uugali. Dakol man mga tultol na pag-uugali. Minsan nanggagara na lugod so may mga diferensya ko no. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas pag-arog po kayan ang dalagan. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kumusta man palan ki Mayor-elect Enrico Dangkalan dyan po sa Banwaan Kana Batu. Out pa man lugod magkasurondo na sangguni ang bayan sakaan laduman kana chief executive. Kumbaga, lingawanan na grabing pamumulitika dyan po sa Banwaan Kana Batu. Apektado ang dalagan kan pag-asenso kan Banwaanin Batu, pag-arog kayan. Sir Norman kaito sa relasyon blood is thicker than water, pero sabi ko garaan ng barkada na mo, it can be diluted by wine, drinking body saka pakikiiba when the two are set aside for money and self-interest. Digdi sa saro talagang iba nang unyan. Kwarta minsan iyon ang paurog sa tao kaya an gurang kaidto kusog kunong makatentasyon an kwarta. An iba pati pag igwang kwarta dahil na nakakabisto ay pambihira. Estado na sa nag-aso kwarta. Tapos urog na ngunyan ang kwarta, mga polymer na mga plastic na bagan kwarta ngunyan. Ini mana saro, politics is business. Business is money, money is powerful. Kaya sabi kan saro man basta dahil na po niya to sinda pagarugan magin istisa na kita na blood is thicker than water pa rin. Hihihi. Ako, money is thicker than blood. Baraliktad na po bagan mga nangyayari kunya ng mga panahon digdi sa tuyang kinaban. Iguaning mga nagsasabing kunya na ngaya Diyos aki na ay pambihira man niya ko kamo. Garo po nangyayari na talaga ang mga bagay na ini minsan pirmi na sa nangan kadaklan na susunod sa mga kaakian, sa mga hobinis.
lang garo day pa man sa matakan Diyos na pwedeng maging Diyos ama na suaki. Dawa pa yan pagburo-baralikta doon. Ama paman giraray so ama. So aki paman giraray. Amo man daw ay. Kaya nga ni bagay guwang mga inaapod na mga ulirang ama. Yan ako binsido pag mga ulirang ama. Tapos masabi so sarotang amigo, clean living. Pinagray na good. Mayo lamang mga anomalya. Nagpapakonselo lang po kita ta makonselo minsan ang buhay digdi sa kinaban. Makonselong makauyam kun minsan. Ako nigwaman mga nagpapauyam sa kinaban. Minsan dakol daan mga pauyam digdi sa kinaban, dakol ang mga tentasyon. Hindi iyo pa man giraray po nagraray nar nagtatrayumpo so karahayan. Pag-abot ka na panahon. Kumusta pala dyan sa San Isidro sa Pamilya Coronel? Asin man ki Ate Marie Manaog. And kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar and Paris Prest kan Our Lady of Fatima Paris and Shrine na malilipat na. Yan sa Salvacion Paris. Sa Barangay Salvacion sa Siyudad Puukan, Iriga. Wala po kitang 42 minutos, makalampas ang alas 8 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m.
Papaya Maximus Oricare Center is PhilJeps registered. Kapmar, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Tayo na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Padagos po kita rin sa tuyang programa. Hoy, dyan sa probinsya kan Albay, may nadakop na nangahabon ng mga babae sa sarong mall.
Naaristadoan na duwang babae matapos madakop sa aktong pangaabon sa supermarket kan sarong mall duman sa Legazpi City. Kan nagtalikod na aldaw. Sa report na hiling ang duwang suspect na sinda alias Ella, 21 anyos, sinman alias 19 anyos na naglaog sa supermarket asin nagrani sa display rack. Si Ella asin pasimpleng kinuha nagkapirang grocery items na nagkakantidad nin maabot sa 3,148 pesos. Asin kinasimplehan man na ebenugtak sa iyan habayan asin itom na sling bag. Pinagaponteriya man ni alias Tin ang pagkuhanin grocery items na kinabibilangan ka na palaman. Shampoo asin powdered juices na nag-aabot sa kantidad na 3,204 pesos. Asin may patago pang pinagbugtak sa iyang habayan asin color blue na sling bag. Matapos ang pasimpleng nagluwas ang duha kana day nag-agi sa tamang proseso kan pagbabayad na tulos man pinagsitar ka na gwardiya. Kung sain pareho sindang bigo na magpahiling ng resibo bilang patunay na kan sa indang pagbayad sa mga bitbit nindang grocery items. Nakuaman halis sa mga suspect ang maniba-ibang produkto kan pinagtutubudan nagkakantidad dai mababa sa 6,352 pesos. Kaya matindi. Abot na ngunyan kan mga autoridad at mga suspect na mag-atubang sa kasong tip. Ay kaya pinahiling sulalaw ko na. Hindi, bawal man kaya yan. Malupit pag-arog man kayan ang mga babae. Grabe ang mga pangangaipo ay. Una gayud ninda day marisaan sa indang mga ginibo. Pati palaman pinagtiyagaan na abunon mayo gid pampalaman sarong. Sa indang mga binabakal na tinapay ay pambihira. Oy, good morning man ki Konsal Manoloksiano Luzon kan banwaan po nin Nabwa. Siyempre ki Engineer Aris Hermoso an tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Sagkod subot sa 19 bagyuan pwedeng mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility puon ngunya na bulan na Hunyo sagkod sa Nobyembre sigun sa pag-asa. Dirang bagyo man na naasahan sa mga masunod na bulan. Pinag-aasahan man na sagkod sa 19 bagyuan pwedeng mabilog maglaog sa Philippine Area of Responsibility puon bulan na Hunyo sagkod Nobyembre ngunya na taon. Mahiling sa infographic na nasa ibabaan na climatological tracks kan mga bagyong maagi asin malaog sa par puon pa kan 1948 sagkod sa 2015 ana bilang kan mga bagyo na pwedeng mabilog kada bulan. Ang pagtaya na iniyan basado man sa 184th Climate Outlook Forum kan ahensya kan 28 kan na Mayo ngunya na taon. Ang masunod na update iyon gigibuhon sa 185th Climate Outlook Forum sa maabot na ika-18 kan Hunyo ngunya na taon. Kaya
para man subuot sa mga kadagdagan na impormasyon, bisitahon sa na official website kan ahensya. O ining https bagong .pagasa.dost.gov.ph seasonal forecast. Oy, ngunyan pa sa naman na oras nagkaigwapo ng earthquake alert magnitude 4.4 na nangyari as in namatian kasubanggi sa Donsol Sorsogon na namatian manini sa Albay sigon sa earthquake information number 1 kan DOST Pibolks bandang alas 9:45 nen Banggi nahiling ini sa may rarom na 10 kilometros na may eksaktong lokasyon 87 degrees north 123.57 east das 004 kilometer south 36 degrees west kan Dunsol Sorsogon. Basado sa report an intensity 2 nagatama sa Erosin Sorsogon, instrumental intensity 3 duman sa Castilla Sorsogon, asin intensity 1 mandigdi sa syudad kan Iriga, Camarines Sur, Erosin, Sorsogon, Panganiban, asin man Catanduanes. Man po ang mamundong barata sa partikan mga nag-exam sa Certified Plant Mechanics Special Professional Licensure Examination kan nagtalikod na Martes. Sinabi ka na Professional Regulation Commission na Mayo nin nakapasar ay di malas. Ana exam pinagasagibo kan Hunyo size kan Board of Mechanical Engineering. Yan man sa Banwaan ka na Baaw may nagkakapera sa buot ng mga lugar an wara-wara na naman ang supply na kuryente kan Caso Reco 3. Sabi pati kan ibang mga taga-Baaw sa aga pa ngayon scheduled power interruption pero ngayon may advance na. Laki ton ka normal mga ngod. Sabi po kan Caso Reco 3 pag mayong brownout abnormal na yan. Mga kaputan po sa mga motorista. Doon
kon uyon na magtaonin fuel subsidy ngunya na inaasahan ang paglangkaw na naman kan presyuhan. Kung magdagos-dagos pa ang atensyon sa pagultanan kan Iran asin Israel, inaasahan ang paglalangkaw sa presyo kan krudo. Nakanda daw ang gobyerno na magtaonin fuel subsidy. So the subsidies that we have always given, fuel subsidies that we give to, if you remember during the pandemic, lalong-lalo na itong mga napapasada. Itong may mga hanap buhay na naman sinda, tinawaan man na fuel subsidy ni Presidente Marcos Jr. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po Santiago, digdi sa siyudad ka na Iriga, ki Ma'am Belen Maestrado, ki Pading Libby Maestrado asin Mading Flore. Siyempre sa gabos ng mga taga Santiago, sa panganot ni punong barangay Manoy Digoy Salcedo and Council. Kumusta po kamo? Para po kitang 2 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Asod mamampala na nakaulay ko si Sir Jerry Navarez na LTO Chief dyan po sa Ligao City sa probinsya Canalbay. Sabi niya, pwede subot na magkaigwa na naman na reshuffle sa mga chief kan LTO sa manlain-lain na lugar digdi po sa riyon ka na Bicol. Pero may mga nagkapira pala na opisina ka na LTO an igwanin renovation dyan sa iyang opisina sa Ligao City. Re-renovate po ang opisina ka na LTO, mas lalo pang pinapagayon, pinipinturahan, may mga additional facilities na ibubugtak dyan sa naunang bita ng opisina. Sana LTO po dyan sa Ligao, saro po ini sa may mahiwas na opisina. Kumpara kan digdi sa Iriga, sadit sa naman bagaan opisina kan LTO, pero pag re-renovate man, ngunyan pong panahon. Musta ki Chief Noel Barbacena. Sa mga amigo ta, sinamiga dyan po sa LTO man, digdi sa siyudad ka na Iriga. Sabi ni Sir Jerry, mayo man nga kami magiginibo, kundi magsunod, party yan kan sa muyang trabaho. Ang mga reshuffle na yan. Medyo makulog-kulog lang sa buot, pagkatapos mo ngayang hingwaon na mapakarhayan sa imong opisina, mapagayon, bigla ka ngayang halion, ililipat sa ibang lugar. Kundi dahil naman siya kaya naggangalas, sabi ni Chief Jerry. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Joseph Panganiban Epres dyan po sa San Miguel, ligdi po siyudad kan Iriga, ki Richard, din
man kay classmate, batchmate Jimmy Epres. Yan man sa Antipolo Old Naboa Camarines Sur kay retired Air Force Alex Celeste kay Grande. Siyempre sa indang bilog na pamilya. Kagawad Lowell Lleno. Dati. Sigun sa LTO Bicol, public consultation on online insurance validation and the customer care program, the Land Transportation Office conducted a public consultation on the online insurance validation and customer care program kasudma sa LTO Central Office. Event pinanginutan mismo ni DOTR Undersecretary Ramon J. Reyes, kaibahan si LTO Chief Assistant Secretary Attorney Baigor D. Mendoza II and LTO Executive Director Attorney Greg G. Pua Jr. The consultation gathered representatives from insurance companies and various stakeholders to discuss the implementation of an improved and transparent online insurance validation system. The goal is to streamline insurance verification processes and ensure motorists are properly protected with valid and active compulsory third-party liability insurance. In his opening message, ASIC Mendoza emphasized that the importance of building a system that protects the public while holding all involved parties accountable. Through open dialogue, the LTO hopes to establish stronger cooperation between government and private sectors. Sa kunyan ining igwarig ding medical o nagbe-medical na opisina sa may LTO digdi po siyudad kan Iriga, nakabali pala nini sa mga kunyan kan LTO nasyonal na igwang nagbe-medical na mayo nin doktor ay pambihira. Ano na po yan? Ana LTO Labo District Office sa panginot ni Chief William B. Vidal na went to Paracali Camarines to conduct a 3-day outreach program. The program offered pre-theoretical driving course for student permit applicants as well as mobile vehicle inspection and emission testing for registration renewals. This initiative is part of the LTO Balik Rehistro campaign supported by LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos and ERD Vincent Nato under directive of DOTR Secretary Benz D. Zon and LTO Assistant Secretary Attorney Baigor D. Mendoza III. It was carried out in coordination with the LGU of Paracali headed by Mayor Romeo T. Moreno. The activity promotes road safety awareness and responsible vehicle ownership by bringing essential LTO services directly to the people. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa City Hall ka na siyudad kan Iriga. Siyempre kay Sir Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator ka na siyudad. Kay Attorney Cinderella Pereiras Lozano, ang COMELEC Election Officer ka na siyudad po nin Iriga sa iyang mga pag-iriba. Good morning sa Indo. May notice pala na Land Transportation Office, Region 5, Regional Office sa mga nag-aaspirar na maging drivers.
LTO5 Regional Office is offering a pre-theoretical driving course o ining inapod na TDC sa maabot na Hunyo 25, 26, alas 2 kunyan na poon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Duman kita ni na karawat nagtitinir na daipang kalinawan ni status ni Indiana Pacers star Tyrese Haliburton kung makakawat din sa Game 6 kontra Oklahoma City Thunder na nakatala nagibuhon sa aga. Anot man na nai-report kan Pacers na nagsapo an all-around guard ni strength sa iyang walang tabay sa katahawan kan Game 5 basin kay puan kay ni na magserarom sa MRI tanganing maraman kung guraano kalala ang nasambitan ng injury. Kung bibeltahan ang Game 5, biglaan na sanang namati ni Haliburton ang pagkulugkan sa iyang tabay mantang nagdadalagan pasiring sa paint area nin mayong anuman na contact sa mga kapwa niya player. Tolos ining nagpasiring sa locker room alagad dagos man giraray nagbeltada sa second quarter. Darang minuto makalisin niliwat na nagbeltada sa locker room ang Indiana Star alagad dagos man na nagbeltada tulos. Alagad maskin naggibo pa kay ning magkawat hasta matapos ang laban narisaman ang sa iyang maluyang paghiro asin dagos nang nalimitaran sa nanin na 4 puntos 7 rebounds sin anom na assist sa kabilugan kan Game 5. Hasta sa presente mayo nin kumpirmasyon ang Pacers kung ano ang presente status kan calf injury ni Haliburton. Siring man sa sarong entrevista sa one-time All-Star makalis ang laban pigtawan doon kay ni na kung kaya kaining maglakaw pipilion subot kaining magkawat sa Game 6. Nasa 3-1 presenting series sa pag-ultanan kan Thunder sa Sinman Pacers. Kasunod kan duang magkasunod na triumpo kan Thunder sa Game 4 Sinman Game 5. Gigibuhon man ini sa home court kan Pacers and Game 6. Aram daw nindo na sarong 35 anyos na lalaki gikan duman sa nasyon kan American pinagatulan na guilty makalis na magpamalo-malo na flight attendant nin haros 120 na beses
tanganing makalikay na magbayad para sa plane tickets. Pig-akusaran kan Federal Prosecutor si Tyrone Alexander kan paglaog sa secure area kan airport gamit ang mga peking dokumento sa pagultanan kan 2018 na sinman 2024. Si Alexander napag-araman na nagtatrabaho dati como flight attendant para sa regional airline sa pagultanan kan 2013 na sinman 2015. Inian ma-check sa manlain-lain na airline websites para sa flight attendant option para sa online check and process. Ana form para sa nasambitan ng proseso nagahagad sa mga aplikante na magtaukan sendang employer date of hire as in batch number. Katakod kay ni naggamit si Alexander ng picking impormasyon na mayo subot nag-check kung totoo o dai. Sigon sa prosecution, nag-book ng flight si Alexander ng haros 120 na beses na librido sa pagigan pagpamalo-malo kung flight attendant sa pagultanan gan 2018 sinman 2024. Huli kay ni natulan man in guilty na sambitan ng lalaki para sa apat na courts kana wire fraud na igwang sentensyang pagkakakarsel na nag-aabot sa 20 taon na sinsarong count kan fraud para sa paglaog sa restricted area kan airport na igwang sentensyang 10 taon na pagkakapreso. Saan kaya magpara pamalo-malo? Sumampala ng pamalo-malo sa ano yan, duman sa mga masakay ng eroplano. Bakit kaya ni kung pakasakay sa eroplano ihulog ta sigan pamalo-malo. Napili man na magkanta ka national anthem ka na US Tony Award winning singer-actress na si Lea Salonga. Sa social media account ka New York Yankees, pighiras nindahan video ka na pagkanta ni Lea ka na Star Spangled Banner sa Yankee Stadium. Kondusiran pagkanta ka ini sa laban kan Yankees in man Los Angeles Angels ka na Lunes na banggi. Sobrang hinangaan kan mga Yankees fans ang pagkantakan Miss Saigon as in Les Miserables star si Lea sarong US green card holder na nakumpirmar kan 2021 pa. Napudan man ang plasyo kan Malacanang sa Senado ng Dangugon ang pangapudan kan business community na rikasan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte para mamantinir ang katatagan kan ekonomiya sin kumpiyansa kan mga investors sa
o na mga mapuhunan digdi sa satuyang nasyon. Sigun ki Palace Press Officer Yusek Claire Castro mismong mga nasa business sector na naalarma sa pagdelay sa impeachment trial kaya dapat aksyonan na ini na Senado. Ipahayag man ni Castro na dahil talaga gugustuhon kan mga investor na mag-invest kan negosyo sa nasyon kun sarong leader an inaakusaran kan korupsyon asin garo kinakampihan pa kan pirang mga senator judges. Dinahimutikan man ni Castro ang naging pahayag ni Vice President Sara na bagsakan ekonomiya kana Pilipinas. Tinawan doon ni Castro na nagmamarahingon niyan ang dalagan kan ekonomiya kan nasyon. Nakulang tabang digdi na pagtanggal kan Pilipinas sa grey list kan Financial Action Task Force na subot na kapagtaunin halangkaw na investor confidence. Nagbidaman ni Castro ang report kan Asian Development Bank na ma-maintain kan Pilipinas ang magayon na economic outlook kan nasyon para sa taon 2025. Ana pahayag na ini ang kasimbagan sa naging pahayag man ni House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Audi Bukoy na pwedeng maapektaran ang investor confidence kung mahahaluyan ang proseso sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Mientras tanto, pinagre-respeto man kan Malacanang pangapudan kan business community na rikasan ang impeachment trial ni Vice President Sara. Kaya kay niliwat, tinawan doon ni Yusek Castro na dai makikiaram si Presidente Marcos sa impeachment process sa Senado. Alagad maot ni Presidente Marcos na sundon kan Senado ang konstitusyon as in rule of law dapit sa impeachment. Man na mabawasan kan City Veterinary Office ang mga nagbabaray-basay na mga ido asin iko sa syudad kan Naga sa paagi kan pagkapon. Sigon ki Dr. Jan Arsales, head kan City Veterinary Office, pigpahag kaininan sa indang programa ang mapadapit sa animal population. Dugang pa kaini na basado sa datos na nakalap kan sa indang opisina kadakol ng mga nagbabaray-basay na hayop sa mga tinampo kung sa ininiman sa indang prioridad na mapababa ang populasyon o limantan na sambitan ng stray animals and produkto subot kan mga irresponsibleng pet owners. Sigon pa kisales, mapadapit man sa supply kan sa indang anesthetic igwa pasubotan sa indang opisina nin 50 vials na kayang maserbisyohan ang 400 hasta 500 na mga hayop alagad madepende man ini sa timbang kan nasambitan ng hayop. Mientras tanto, mapadapit man sa kaso kan rabies sa syudad ni Naga ngunya na taon, igwang tulong aktibong kaso kay ni. Pigtawan doon pa kan opisyal na nasambitan ng programan para sa nasa syudad ni Naga asin tanganing makabil kay ni magbisita sa nasubot sa indang Facebook page sa magkakanigong requirements. Kangon yan, pangapudan na sa naman ni Sales sa publiko na sa gabos na maot makapag-avail kan sa indang libreng serbisyo
first come, first serve. So both ini asin gigibuhon sa Plaza Rizal duman sa Siyudad kan Naga. Taman palan ki dating konsel sa ni Maestrado kan Siyudad po nin Iriga. Yan sa Banuan kan Balatan, kumusta po kamo? Siyempre dyan man sa Banuan kan buhi ki Silin Ligasyon dyan sa Barangay Santa Clara. Din man ki Ma'am Norien Nadzuri Kisabal. Yan sa Barangay de la Pe ki konsel Marlon Tabalde. Siyempre ki dating konsyalman Ramon and Ma'am Bilya Nonato. Ki konsyal-elect Rins Nonato. Diyan po sa Barangay de la Fe. Luwas dyan sa San Jose Baybayon, labo-labo naan patrabaho. Pinag-kokongkreto na po tinampo dyan sa naunang bita ng mga barangay sa Banuan ka na buhi. Nag-implementar yung mismo na DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur. So ini sa magiging dakulang tabang sa mga constituentes na sinambit ng banwaan para itong mga produkto ninda hali sa sinambit na mga barangay ang madara sa kasentruhan. Kumbaga party pa ini kan mga programa kan sa tuyang gobyerno, mga farm to market road. Pinaghahalat pa kan na mga taga-Rinconada itong Long Beach Road na makonektar kan Barangay Santiago, siyempre maaging Barangay Santa Elena, saka butyan sa Barangay San Isidro. Saro po ini sa pinagkakaabalahan ni Congressman Migs Villaferte na ma-realisar na sinambit ng proyekto digdi po sa Rinconada area. Anibang portion kan tinampo maagi dyan sa gilid kan irrigation canal. Bakusan ng itong mga boulevard.
dyan sa Santa Cruz, Laguna. Si Mayor Edgar San Luis ang pinaga-announce sa iyang Facebook page na klase sa gabos na level maging pampubliko sa pribadong eskwelahan ang suspendido. Dara ka na subuot iguanin bomb trade. Igun sa local government ang sindang operasyon ang temporaryo minting pinaga-suspende. Na mga pahayag ni Mayor Tomas Bongalenta kan Banuanen pili dapit sa mga accomplishment. Before the end of this month, magkakiwa kong ulat sa bayan. Nang detalyado ang sa kuya kabos na gibo, then ano si mga nawalat ng gigibuhon. Alagad, iyang mga nawalat ng gigibuhon, ipapaubaya ko namin sa mabot. Basta ang pili, inot na inot, asignado kabos, adakulaw ng income, sa biluganing region, kita ang kabali kita sa tulo na may pinakalangkaw na local income, pagkatapos sa provincial commercial kita ang number 1. And naugma ko dahil palain kayan, ang sa tuyang internal revenue allotment na kulaw naman, kaya mga 5.7 million ang sa tuyang budget for this year. Ngunyan, iyo po yan ang sa tuyang kamugtakan. Now, bago nga ni ako hali ang sa tuyang nabakaladaga, labi ng 10 yan, tangani po na mabugtakan kang mga iba-iba pang pasilidad kang Banwa Kapili. So, iyo po yan ang sa tuyang Banwa. Now, dito sa pili, ang Senopong Lingkod na kapag kaging 20 eskulahan, unsing high school, siyam na elementary school, and kunyan, na opening kang school year 2025-2026, iba pa kitang dua na bubukasan. And actually, baka nagpuna nga ni. Now, iyo po niya sa itong ginibo. Now, iyo po to si income, katapos naggibuta, sa eskulahan, pangtulo sa import projects, kadang po kitang na ginibo. Ito sabi ta ito na concreting roads, sitio to sitio, sitio to barangay, barangay to banwaan, banwaan to banwaan. Halos na gibuta po yan. Kung itada pa man yan, alaga-dikit na lang. So, yun po yan ang nagibuta. Now, yan po sa infra. Pagkabot naman po sa social services, kadakol kita na ginibo yan, kadakol kita na itatao sa mga person with disability, sa person na ibang mga kahilangan, iba pong na-hospital, iba pong nagadanan, itong AX, iba po kita kaya nadako ng budget, kaya gabos mo po yung natatawan ta. Then ito naman, tungkol naman po sa mga abused women and children, iba kitang tulong building na po sain, i-istahan kan mga na-displace na mga kababaihan, mga kakian, then iba pa po. So yan po yan ang satya. Then yan po ang operation kan 24 hours. May taho yan, may pagkakanya. Then may bantay, kung minsan nakuha kita sa PNP, tanganin pong magpayuda
So yun po yan ang nagigibuta. Na pareka sa salud naman po, nung ako dahil kusod ma lang nakaiwa kita ka itong inaapod na Super Health Center, magaling pagkagibo, ito po ang kantidad kato 10 million, may kadagdagan na 2 million sa pasilidad, mga gamit. Alagad po mo yan, sabi kan sa tuya po ni taga DOH, may kadagdagan na 5 million. Yan po i-deposit na digdi. Then ito po iba pang improvement. Halimbawa, fencing na pagkudal kita naman, tanganing at least mag-save ang mga gamit, ang building, kan sa tuyang Super Health Center. Pagkatapos, itong naipapalitan ng kabilugan na bilog na campus o mapasimito kita. Katapos, ipuyan ang Super Health Center. Inauma ko, dahil ang sa tuyang Bicol Medical Center sa Naga, sa pamamayo po ni Chief kang BMC Gigantoni, Dr. Gigantoni, magkagma po din ng Pili BMC. So, ang pigbukasan ko sa itong unang mga bukas, ang title niya, na ito po gusto sabihin, ito mga primary healthcare, ito mainot. Kabalin din yan ito sa mga antitetanos, si mga nakagat kang ayam, kang ikos o kang hayop, sa rabies, iba po sinakayan, then iba pa na mga basic health services. Then alagad po ini, palibasa may huwason, 32 hectares, itong gabos na mga health services kang BIM Sinaga, may kakagma po yan di sa tuya, sa pili. And palay kaya, dakulaw pong bodega. Bodega na kang BIM Sinaga, bodega kang BIM Pili. So yan po yan ang paliwanag ko sa ni Dr. Igang Tony. And palay po kaya, digi sa mga barangay ta, kadakot pakitang na gibo pang mga health centers. Tangani itong mga barangay health center workers, itong mga nutrition scholars ta, iba pa po na related sa salud ang tao, lumana po sila mag-opisina, lumana sila magkakandakan sa hindaman ng mga pag-accept kan mga minor na mga kahilangan, kamatian kan sa ating mga crucial. So yun po yan, sa salud. Now, sa tinang po, okay na po na. Po ang parte kan mga nagin pahayag ni Mayor Tomas Bongalonta dapit sa iyang mga accomplishment diyan sa Banwaan ka na Pili, mga magagayo na proyektong na realisar durante ka na pagtukaw niya. Tangon yan baga matukaw siya pero ibang posisyon na. Bako ng alkalde kundi vice-alkalde ka na Banwaan na Pili. So sa iyang aki dimalas na dinaog ni Mayor-elect Bikbik Solano. Abangan taan mga masunod man na mangyayari dyan po sa Banwaan ka na Pili. Paano po kitang 39 minutos makalampasan alas 9 ng pagkaaga.
Duman na agilaan na rescue ka na sarong residente duman sa barangay Buyuan, Legazpi City na may tama subuot ni na Ergan Pambira. Sigon ki punong barangay Ronaldo Miña Sr. pasiring na sa City Veterinarian si Dr. Manes Tepuna para rescuean nasambit ng agila. Pinagiromduman ni Miña na kasuan na atubangon sa konsi sayman ang madadakop na namimerwisyo sa mga araw kaning klaseng wildlife species. Man palan sa ano yan, Legazpi City, dakol pa ang mga agila. Hindi igwa man na burubala subas man, pinag-ergan. Paghuna gayod gam-gam kaya pinakupsitan kan sa iyang ergan. Grabe man ngunyan na kamunduan ka na singer na si Ariana Grande huli sa pagkagadan ka na sa indang lola. Sa iyang social media account ipigharas kay nian na ladawan kan 99 anyos na lola na si Marjorie Grande. Kundig di sa Pilipinas madali nang mag-resibikan sang 200,000 pesos. Darong taon na sana. Itong centennial na pinagtatao ka na sa tuyang gobyerno. Sinasalamatan kay niyan sa iyang lola kung sayin apod sa iyakan fans kan singer Nona huli sa perming pagsuporta sa iyang karir. Ay na nagtao pang ibang detalye sa singer sa pagkagadan kan lola. Marumduman na nagkapirang otro na nahiling ang lola kay ni na nagdadala nin concert kan sinambit ng parakanta. Mapakol naman sa 2,000 na benepisyaryo kan Department of Social Welfare and Development Bicol na nakaresibinin kabilugan na 15.5 milyones na pesos para sa indang pagpartisipar sa water and food security projects kan ahensya. Sigon ki Claudio Villarreal, pamayuka na Disaster Response and Management Division kan DSWD Bicol, ang mga nasambitan ng mga benepisyaryo ang pigkua para sa proyekto na Local Adaptation to Water Access and Breaking and Sufficiency Through Nutritious Harvest. Ang mga benepisyaryo ang gikan sa manlaylay na banwaan sa bilog na rehiyon kan Bicol, siring kan Libmanan, Camarines Sur, na igwanin na sanggatos na partisipantes. Ang mga kapartner na benepisyaryo ang nakaresibiman ni 7,900 pesos kada saro para sa indang pagpartisipar sa 20 aldaw na implementasyon kana programa. Ang payout na ini nagsiserving dugang na income asin financial na suporta sa indang mga pamilya. Mientras tanto, sa nasambitan ng programa, pagkrear ang opisyal na mapagkukuhaan ng tubig asin pag-establisar kan plantations para sa pagkultibar kan mga pananom na nagpo-produce nin pagkakan. Ang gabos ng mga area sa nigwang sadit sa farm
o na farm reserva na igwang stock na tilapia fingerlings, asin an kada lokasyon ang igwang mga hardin na igwang tanom na disaster resilient crops. Tangon igwa pa subot ikukondusir na payout ang Department of Social Welfare and Development Bicol para sa mga nagpartisipar na benepisyaryo. Kaya dakol palan na nakareceive kana programang ini kana DSWD. Awad na kwarta na naman ang binutasan kan sa tuyang gobyerno. Sana nakaabot duman sa mga dapat kaabdan. Ayan, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Gawa na lang kitang 8 minutos antes kita magpaaram. Man sa luwas ka na sa tuyang nasyon, nangapudan man si US President Donald Trump sa Iran para sa indang mayong kondisyon na pagsuko. Ini ang kasunod kan pirang aldaw ng karilbukan sa pagultanan kan Israel asin man Iran. Ana lakdang na ini kasabay kan pagtitipon kan mga tropa kan Estados Unidos sa rehiyon na nagpapailing sa paglangkaw kan tensyon sa pagultanan kan Israel asin man Iran. Sigon sa mga eksperto, ang lakdang na ini ang posibleng kinababalian pa kan direktang military action kana Estados Unidos. Pahayag pa kan ibang mga grupo na dahil pigtatawaan ni Trump nin pagkakataon ang diplomasya na mautob huli sa salang kalkulasyon kaini. Ay subot option para sa Iran ang pagsuko urog na ta preparado ini na magbalo sa pag-atake man kan Israel. Mientras tanto, enot naman na pinagpahayag ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na padagos sa indang gigibuhon na pagbalo sa airstrike kan Israel asin day subot sinda matao nin pagkaherak. Grabe man. Baka magbasol man kamo pag-abot kan panahon. Ay na ba nag-uuruntok ang karibukan dyan sa party ka na Middle East. Dakol pong mga nagkakaarapiktara ng mga overseas Filipino workers. Nagturutuninong pa sa nasonasyon ka na Lebanon. Ngunyan, ininaw naman na Iran at saka Israel. Kaya ingat-ingat sa mga kababayan niya to na yaon po dyan sa naunang bita ng mga nasyon. Igwa na pong mga nalulugadan na ibang mga OFWs. Dapat tigdi sa nangyayaring iriwal ka na nasyon kan Israel asin man Iran. Arog kay ning iriwal
individual kan mga nasyon ang apektado sa mga saradit na nasyon. Lalong-lalo na po kung igwanin mga trabahador na mga kababayan kita duman sa sinambit ng mga nasyon. Ini man po ang kadipisilan kan mga saradit na nasyon at tios na. Siyempre, magastos ang gobyerno dapit sa repatriation kan mga kababayan niya to duman na apektado ka na gyera. Kalungkutan man pala ini si Presidente Donald Trump. May nahiling kita digding picture na nagsulot pala ini nin sulot kan Santo Papa. Porma kaya kokondinar kan mga pading Katoliko. Kalungkutan man sa buhay ang presidente ini kan Amerika. Pag-arog po kaya makagusto naman maging Santo Papa habo nang maging presidente. Kampanya kan Philippine National Police na arestar kan Police Regional Office Bicol ang nasa 31 individual asin nasamsam ang nasa 21.2 milyones na kantidad kan illegal na droga on kan Hunyo 9 hasta 15. Sigon sa naunang bita ng hepatura ang mga naarestar na individual ang kinababalian kan 8 high value individuals, 22 na street level suspects sin sarong newly identified drug personality. 23 na operasyon sa nasambitan ng peryodo nagresulta sa pagkakakumpiskar kan nasa sarong 1,718,428 gramos kan shabu, 80,101 .50 gramos kan dried marijuana dahon asin man sanggatos na gramo kan hybrid marijuana na bistado como cos. Kabali sa mga dakulang operasyon ang pagkakasamsam kan nasa 80 kilos kan dried marijuana na igwang kantidad na nagpapakol sa labisan 9 milyones na pesos. Kabali na sanggatos na gramos kan cos sa Melaor, Camarines Sur. Sigun ki PRO5 Director Brigadier General Andre Deson na pagkakarestar kan mga individual na padagos na naimbelto sa illegal na droga ang patutuo na padagos ang sindang kampanya kontra sa mga illegal na aktibidad. Dakula subot ang epekto kini sa mga komunidad urog na sa mga kahobenan na padagos nindang pigpoproteheran gikan sa mga pigpapangalad na bulong tanganing day masayangan sa indang mga buhay. Sa ngunyan, plano kan nasambitan ng hepaturan pag-aarangkada kan anti-drug education at sin awareness campaigns sa mga eskwelahan at sin komunidad digdi sa bilog na riyon. Kaya nabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado teknikal si Cha Benaobra, sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasena,
Nagpapadyos mabaloskan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni